Jadi dengko jagai tu do lalan do mai dako, tae' bisa lampa oto. Ma'parkir dongkomi lu Sanggombong dako. Oke, selamat pagi. Selamat beraktivitas, pemirsa. Tolong kendaraan diparkir baik. Ada trek mau masuk. Kita saat ini kembali ke lokasi ritual adat Rambu Solo' almarhumah Ne' Ulia yang bertempat di Tongkonan Kandian Sa'dan Malimbong, Kabupaten Toraja Utara. Kita spill-spill dari atas suasana pagi Tongkonan Malimbong, Tongkonan Kandian Sa'dan Malimbong. Wih, keren sekali, guys. Saat ini sedang berlangsung kegiatan persiapan untuk melaksanakan kegiatan ma'palao atau ma'pasonglo'. Pagi ini akan dilakukan dulu kegiatan ma'pabendan bua atau ma'pabendan simbuang, pemirsa. Di halaman ini sudah ada simbuang induk dan kalosi atau biasa disebut dengan bua yang akan dikasih berdiri. Nah, supaya tidak terlalu bagus jaringan ini, guys. Ini share kayaknya. Cek, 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 cek. Oke. Oh, halaman Tongkonan Kandian seperti ini, keren sekali, pemirsa. Dengkomi pira angki te pattung de jomai ma. Oke. Makomi pira. Angki te pattung jomai. Damo, damo mi Jonas matu. Makomi pira. Kita coba mendekat ke sana ini. Apa yang sedang berlangsung saat ini, pemirsa? Ini sudah di persiapan apa? Tambah tenaga, tambah tenaga, dah dua patau iya mo. Makomi rokko pira iya mo. Sipi. Yo. Tambah komi tenaga ke kurang iya mo. Di dua iya mo tu pattu iya tu sekarang dona. Jong makan to minta kaburu jong mo. Sipi langan le. Sipi langan. Wah. Siapa mi? Woi, di kalias ni dua. Dako pa, dako pa, ketinggalan. Terpaksa mo na bawa perkara di pula yung Dia juga bertanya nama, dia ke kumurkan enam kunci, tak apa nama. Apa nama dale? Udah mi anu gitu. Repot. Aduh, apa tuh nama kae? Dia ke dia kok. Terjadi persempitan antara Bullean dengan anu ini, guys, Piti. Apa, Lumbung. Denmoraka tu la dipa'payan anu, Bullean Ratu? La dipa'payan Bullean Ratu, denmoraka? Ini peti jenazah, guys. Masih berada di Masih sementara dilaksanakan kegiatan persiapan untuk upacara Rambu Solo Palao. Solo hari ini, guys. Jadi, hari ini akan dilaksanakan kegiatan ma'palao atau ma'pasolo. Di mana rute yang akan kita lewati hari ini, berangkat dari Tongkonan Kandian ke Tongkonan Batu Kianak. Dan dilanjutkan kembali ke tongkonan di sini. Jenazah dikasih pindah di atas Lakkian gitu. Tara sa'dingan itu. Coba benda mi. Ya, oke. Apa? Satu. Ya, oke. Oke. Pada juna semua. Satu, dua, tiga. Wala nabeleki pesto. Oh, ya lebih ya. Oke, baik. Oke. Sanggara Lasuk raka tu, guys, ya. Sanggar Lasuk. Yo. Weh. Oh, perkue di pare. Iatu ma'lambu kulan, iatu den pasanganna de bantu na tama. Tota ia pasanganna tu ma'lambu, sisto ini ya to. Jadi siruntu' nasang komi lako tu kupokadanna ina ni ma'lambu. Di siapa ni gadis-gadis cantik kumua, iya riak to. Iya. Ini tujuh, kon di Rama. Lagi ini yang itu. Iya, iya, iya. Aku batu ke sebentar dipakendek di maleng kali itu, maleng leleng itu. Pattu sali ne kupake ma'salewa. Iatu pattu male mediala. Amangka kupokada ina, iatu ma'lambu dako. Iatu tae' nasang pasanganna, di siapa ni gadis-gadis cantik. Mboro ya. Oke, baik. Baik, baik, baik. Ya, masuk betul. Oke. Ah, nomor loro. Iya, nomor loro, melambi'. Nomor loro, melambi'. Anu. Apa itu? Timbona. Ya, Bang, karena timbo ini. Jadi kita akan mapabendan. Kenapa tidak ada? Timbo dulu, pemirsa, atau buah. Ini ada empat buah yang akan dikasih berdiri, dua induk dengan kalosi juga. Sementara ya to, karena iko mi timbo ya untuk manarangna. Timbo apa to? Ya. Timbo jong. Timbo tuak. Kon di ponita, tapi ponita ya, bawa tok sana tahu sen. Timbo ti la karaka. Timbo tuak. Den ko mi karaka ya. Woi, mandala lu barokko e. Bisa mungkin membuni jong. Wah, batu jong deh. Jokan deh, jong. Jokan deh, jong deh. Jokan deh. Ah, orang kata ni soal kali dua na batu jong. Kali dua na batu jong. Iyo, wah, kok batu jong pula. Kosong jong. Anu jong mati le, pati menurut kopi rawong ile. Iyo, timbunan. Iyo. Iatu denna labona. Mangkami lellenganki' dipattung sali dia to jo. Sampa niamo. Dipake salewa'na dong dako daripada sekampangki'. Pattung sali to jo boko. Bai apa sir la miala kira antar ka. Karua yo karua. Oh, karua. Ya. Ya. Mani pakatira na ko sa pakismesa ko itai tu mani. Malangka apa? Alai pi 10 senti. Ya. Betul. Ya. Oh, iya, siapa lah, butuh balik bukan tetap pasal-pasal di talu. Siapa bisa pakai ini tuh? Karua dena, karua. Oke, aman. Aman di kota. Pepuri. Pepuri anu, pepuri apa? Tali plastik. Tali terong toh? Bukan. Pepuri dipakai melantang. Oh iya, iya, oke. Wih, 30 dai buda no. Mia lima trek jalan habis itu. Ia nalai papai to bulean lagi do. La den to baine dolo dasi dolo. Bawa koni lagi so ia bannang. La den to baine mesa na dadi kan pasangi dolo namane dipasang-pasang. Bawa darum, darum. Jadi dipalaku lako to baine, den koni mesa bawa dinaruang pasang dolo. Tolong, Bapak, silakan parkir, tidak boleh parkir di situ. Parkir di sana, Gombong. Ia to catering itu na parkir male dolo, paturun kande, dako apa namanya dipapindah ke turun. Papindah ke den kendaraan mengalami, den trek tama, patama bahan. Patarrui mai, patarrui mai. Terus, terus. Patarrui mai. Dipalaku lako keluarga disibantu-bantu nake te pattung lao ia ma. Pattung. Den pattung inde lao mai, iya. Sibantu-bantu kami bai lao ia ma. Ya, oke nih, oke, oke. Boleh, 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 boleh. Toro male itu, udah situ nangkai, den to. Sudah. Oh, bello mo. Tetap kan sama anu. Ya. Kecuali ke mi pamajong ite. Ya, mi pamajong ite namane. Tangro, tangro matumba. Tetap sama dua salialang atu anunna, lambanna. Sendo ko nasa kapi domai. La pigi bang la dako sido ti majono. Iya moro la mai pakena lantu. Ya, situ tadi. Situ tadi. Sitoi ri dolo, den ko manero yang. Sitoi jopo. Mbaya na kona. Oh, susi to. Ya, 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 sudah. Oke. Anu ria, pepori ria, tadi. Ada yang malah kiamparan nanti. Siapa? Ele, la mitimboi baru katu masuk ke kalenga tu apa tu? Oke, na la mistel dolo. Eh? Bantu, Rikian, bantu. Mindera tika betul. Wani nalai, ya, nda pala. Tabe' to pickup nama parkir do sangkombong, la tassu tu trek. Kita rumpa jam berapa ma'pasila tedong? Sore nanti itu. Nanti habis ma'pasonglo'. Mako memang iru dolo, Bong, kalian. Woi, minum kopi dulu. Kain merah panjang, adakah? Kain merah panjang ini ya? Tombi. Ya, na tae' mo tu tombi. Ya, wa mantika lotong sikandarang ni bagi-bagi pasangi ro. Kita ali tombi. Ianna den bawa mai dipasang. Di sia kain terang, alai mai di jomai pake do, ini saba. Tire tu almeo, belen. Tu kain rarang. Malago, malago mereka jago na dako. Mungkin tanggal 2. Tanggal 2. Oh, tanggal 2 di Malaga. Oh, bisa juga dako, bisa ke Belendu jong ladi. Iya, iya, iya. Malaga. Sembarang lah. Oke, Bang. Mantap. Rafa, Rafa kah? Nih, temannya? Temannya Rafa. Belum datang, nih. Apa anu itu, kulambu? Male na karakai tumbi. Tanya mau sana. Sana di tiro. Berarti kuning garaga pati lagi, lagi pung sama ini nih. Ada di jalan di tengah. Jo boko, jo boko. Kialan ne marrang kain bitik ko ulan. Palaku lako to ma' iti jo. To ma' dekor punya. Lolo kilang lakian dolo te guys. Baine sia kairana mi palokai memang di to bua dolo na mane ditanan. Tangga menuju lakian. Dio sokorokko, na mane dio soko tanai lambi bilang dako. Oh, wah, wah. Eh? Tangga lift menuju lakian. Wih. Ini apa kamu rampas, Ri? Tae' pokokna. Guyung-guyung ini gua, ih. Selamat pagi, Kasares. Malam buku bangun tu Kasares nana. Hei. Gora-gora iya mau. Hei. Oh my Kanada. Samante to malangan dibembeng. Rumpa kintekai. Ianna no sama tau dako, passiola pole na Kasares. Iya, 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 iya. Lagi passiola na Kasares dako ke no sama tau. Narinna kutuku kupura ini sekolah. Wih, tapi ku saulinca panyala kolese kena kiatu. View dari Lakian kita pantau ke sekeliling. Lakian ini, satu, guys, dua. Ya. Keren sekali. Ianna demo tu tomatuan tarampo, ta siapa den tu tempat ditunjuk. Sembarang siapa kinoko. Oke, baik. Masih bebas. Masih bebas tempat duduk. Jadi, Pak, kiate noko-noko te pas di sampai, iya. Ade, boyang kite. Male bang jong lukis ya, lendio kite santai-santai ya. Pabendang mi. Kitiro kami mati. Pabendang mi, kitiro kami mati. Mapatudu bar kan sola pasti tigis. Iya. Oke. Oh, mami. Oh, na mambele. Oh, salah te kamera, tibalik, tibalik. La dipabenda mo to anu jonggis. Kalosi. Oh, ma, ya, ma. Bilang maro. Woho, benda mo guys. Wuhui. Ya ma, ya ma. Yo, sala kongkomi. Satu, dua, tiga. Iya, tama na mai bisa male rokko to ke matiga mungkin. Pokoknya kita rulan. Iya. Iya. Oke, baik. Mantapnya si Malapu tu to manguranna. To manguranna pitu kan nokoran. Mantap. Si Malapu memang. Iya, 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 iya. Iya, muane lapu nasang. Mantap memang. Wow, langsung berdiri. Berdiri tegap. Iamo, pakalolo i bumbun ni rokko. Bumbun dia, bumbun. Songkar kaya? Kaya malolo. Malolo mo raka tae' raka? Oh, malolo mo. Sudah malolo dia. Nikua malolo, malolo nasembang palena. Atur, atur dengan baik. Oke. Tambah. Dibalik baterainya. Masih si tinduk yang tile. Mana dikatakan na, anu na. Penyenggana. Sapala, sapala. Berapa dah? Enam. Tae', susi mentoki budaki, iamo, mangkai mi dolo tu. Di mangkai si mesa desa. Eh? Bana sireng-reng mana kom jong tela. Desi markabahanna tu bulle ratu dau. Apa papana le? Ianna demo lau komitira. Lau kain pira ke den bahanna, iatu matutuanna lau saba' tasera bele la mantare. Den jo Ne' Kevin nina 1 hektar. Jo Ne' Kevin nina 1 hektar. Allianni apa sana, peluru raka apa raka? Pelor raka? Tare, tare, jadi talosi nakande api. Dako' pa tu, dako' pa tu. Dia lan dolo, induk. Saba' liang kami mai ke bang kami dipori tu. Langsung berkata pantol lo aja, eh. Te. Dapat ke sarapan. Paku de, paku sabu le senti, de ko mi manalanne. Iyo, na pada pinampian de kasisi. Yamo. Paku sabu le de senti, na pada pian kasisi. Yamo. Ele, pasusi ate saba' buda siapa, buda siapa kina, buda duka saya istirahat, bai dai, yamo te, tomate pakende kilang dolo yamo. Kasia para taba apa anu bua, yamo, yamo dai mi dolo tetabe. Ala mana kami le yamo. Yamo. Sama dengan kami lako, yamo. Lama duka karo kamati. Sarita, ambara tu Sarita lipake. Sarita, Sarita, bai mai. Pakende kami dolo. Wang Renden. Wang Renden, Sarita. Bai bisa sini palangan dolo dako, apa dipesan itu. Palangan mi dolo, yamo. Makan mi sibantu dolo ya. Dia kami sibantu dolo, palangan itu teman, palangan Sarita. Sarai kami. Ya, kayu. Mange oke anu kayu. Sama ki kayu. Oke. Sama kami yamo. Susi mo ito. Digoreng-gorengnya bannya. Jone ya, Jek. Angkat dong, weh. Angkat ya. Satu, dua, tiga, woi. Inti mo, apa perto? Sana aja ni pekadainya. Mangka mo, mangka, domo, tuale, domo, domo. Palu. Palu, palu, palu. Lai 173 raka. Ako pa, ako dolo te katikian. Saba' beto palu-palu, natan dianggai mo tani pasabu tama tenne. Ingkangku. Yo, cabui, cabui. Oh, mama anak karager, Sarita iki. Mai, mai, yamo. Sarita sola Wang Renden. Dei to ni soti doli mayangkai. Apa to mula palaku bende lamu si anan. Di palaku raka dolo tu. Sarita sia Marende na male diangka'. Oke, yo. Satu nih. Satu, dua, tiga. Pakendekki. Dengkomi do tare imo. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Turun nih. Tara na matumba tu ampa' dako' pani pakalolo. Iamo, iamo, sibalian komi jo iamo. Iamo. Hop, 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 hop. Ana la corona dolo. Iamo. Angkai. Lagi. Angkai. Satu, dua, tiga. Lagi. Tidak, Pak. Ayo, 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 pela-pela. Ayo, pela-pela imo. Oke, morka. Tae' pa na matakan na itu kia kuntiroi. Tiro ni to sawakan na jong mayo. Alangki bantal taganjal di jong tinggena to nanti palem-palem. Bantal, bantal. Ganjal ajong dana pi palem-palem. Pas diam bamo kito kai rarang tapake pori jong. Dako, dako, betul. Memang kau nasang. Iya, na lempa tu Sarita, denni pia napasang inde tama ke denni Sarita. Ganjalai, ganjalai. Mara timer ke bantal. Deh, mangka mana ganjala. Tak apa, bisa apa? Mara susi di posisinya daya. Oh, pakalolo dia ke sia to maniki na dumaya. Pamati bisido kiare. Sorong ere, sorong ere mati sido iamo. Ya. Alamo. Ala. Pas. Kamera. Nah, di parang duangan. Iya, iya, alasi saba goyang-goyang. Alasi saba goyang-goyang, alasi. Bantal, bantal. Melo mo. Alasi to yo timbul na lupa. Goyang-goyang. Weh, pasal di tarpal, weh, pasal. Tiro nasang namai. Saba' leso ti ade. Oke. Permisi. Ya, belok kanan. Pakai bahasa daerah Toraja. Kami dulu kalau lagi syuting kina. Iya, iya, iya. Kacamata dulu. Nah, kacamata. Payung malotong dera kami bau sa gula rati, masai mau kidisuan lagi na. Payung lotong. Demo, demo, ade, demo. Ada, ada, ada. Ada, ada. Payung malotong yang dibawa seorang pakai kalau bulan ratu. Payung malotong. Masai mau disuan lagi na. Payung malotong, den adeng kalapentang, ni bawa bisa. Oh, payung malotong mana, mare? Payung malotong. Kena bisa rata do, po Jessica. Na rata mo te. Tadi penolong lagi itu do. Ba. Bisa, bisa di pole do. Di penolong itu do. Atai. Tadi penolong do, penolong. Dia tim sama. Male basi rokko. Di pole. Di tangki. Ye? Pemandai-mandai hektarna. Ya, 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 ya. Saba anu ni. Pura tiada dako tu saja. Anu satu mali ni. Kalau di anu duka jo to si Mesa. Itu. Ya. Pusing spill ke Gepato. Oh, nanti bilang. Nanti di mana dia berada? Dari Spionta, salam sama Om Solo, bro. Oke. Tolikara. Salam kembali. Satu, Pak, satu, Pak. Payung malotong ya, apa? Iya, jadi Pak Delo, Pak Delo tau. Iya te ampona batu anak kurena lan Madelo. Lan tedek ki kuliah ratu dako. Patondokan dipasadia Pak Delo. Kusambung sido. Ia tundu masalah tempat, mangka mo kupokada ina, kupata apa dipokada totemo. Sembarang bangsa ini madokko. Dako' ri Karuen dai bagi. Tabe' lako keluarga, kutole pa kukua tae'pa to ditentukan te inan totemo. Sembarang wase di madokko, dako' pia to namani bagi. Menurut keputusan pitu kanokoran, Polres mana? Anu tu, tae' tu buru na lang. Mi, palaku mi itu. Lepori to babana te. Lepori babana. Iya. Iyo, harus dipori tu. Apalagi tukaran. Tabe'. Sapi bilang kote saba' waktu burki. Jadi, sapi bilang kote, tabe' di tak panas mayo, jadi pori lako. Sapi lako saba' iatu jadwal kita harus sesuaikan. Taburuki waktu. Iatu ma'palodang ko nambai madodo siap yalo, iatu jadwal senga' susinna sambali gereja. Oh, iya, boleh ditiro to. Tembak, tembak. Oke. Ta-share ke pelurunna lan tu, Om. Nah. Una. Na pole ko yang apa dipake? Mantap. Anu, da'dua pe anu na jo. Da'dua pelurunna. Da'dua batunna. Wah, de, de, de. Weh, weh, weh. Mantap. Dan pekare-kare, narang itu. Beli sama banten dikit. Tambah ya, Om. Tallu pa, mana ini, mesa. Dipabenna mi raka? Ohe! Biar raka bisa dipori na saba' male mani. Ditutup. Tali, baru tali, kukoi na, kupasede kita, de, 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 de. Pasang tali dulu, ini. Sulengka iamo, sulengka, pasangan sulengka. Di, den matare. Jadi, ya, sama-sama di komando dulu. Wah, na urang mu ya. Tasirkan lako jor te terpal te. Lama pala mati dulu. Ya, lalu, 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 oh, mati, guys. Hujan, hujan. lako to Kandare. Wah. Na bapa timian dolo joto. Pida leleng je pekali basi kira-kira nyan joto. Yo, den pekali bagian tahan joto. Ya, naik, naik. Marasudengkana, dako pa, dako pa. Tahan dolo. Dako pa, tahan dolo, sabang soti. Dako pa, satu pa, dan sabang. Dako pa, dako pa, ya. Satu, dua, tiga. Oke, naik, naik. Goreng ya, mau goreng, susi ya, toh. Ya. Awas koi, pela, pokoknya den kayu mataran jong, pele, pele, pele. Ya. Oh, den mo kami pakalolo iyo to. Oke, baik. Oke, baik. Mandai biro ko to, yo. Yo. Weh, berdiri satu simbuang induk. Iya tu sulengkana palaka pasorong-sorong lako matallo silo, tae panang. Aga ra'ba lu lako matampu', iya mo. Tu ijo, iya mo. Tare-tare jo silo. Wah, nuranni muti tu mate jong anu, patti, taen presiden tu terpal. Ya, oke, melo mo. Deni tu di rumah lain, di dani tare siap. Oh, iya, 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 iya. Tiga. Satu, dua, tiga. Toi sulengkana jo, punna leppang. Ya, tare, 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 jo itu tali, tali, matare ko. Aman warung. Weh. Ya, kata dati petutun narik tu. Talo ye. Ana lai miratona. Oh. Apa nalai patudu bang pila? Awas, awas kepala, awas kepala, awas. Lai patudu bang pila, pemirsa. Ya, oke. Oke, baik. Ya, mo, yang patarru bisa ni, patarru ita mara. Lami apa ke susin to, yo. Malolo mo katiri kae. Miko bang ki anu malolo, malolo na tekka palena. Manda, manda lia. Parapai. Dai susi mo iya to. Saba malassu ki na mbayoi matanna di tane maruli, dai nareko. Susi mo iya to. Wah, goyang-goyang lu, telekian di saring. Goyang lu le, kurang sulengkana le. Oh. Mungkin budi tu majung midona. Apa kaya? Apa? Apa kaya? Ya mo, ya mi bang kasih tahu, mamu kami anu tama yo, situ. Ya mo. Susah sampai si Jaguru. Dako. Dako pala ipatu masa dewa ido. Ya mo, padalam mo kami dolo ya, anu tu deh. Tutup kiro kono mana. Ya mo, pala itu. Pala itu pakemi. Goyangan lima kua. Oke. Kita jeda dulu pemirsa, kita akan lanjut nanti. Terima kasih dan Jadi, sampai jumpa. Mare kole susi meto, bai wai matanna dikare maruli.